Bashangarutse guteka shakira gashaka kunyaka. Twamwirukana kera tujye kumugara tumutembere. Misiri nyinshi tutabona. Hodi. Karibu. Ni sawa. N'amahoro. Karibu. Ndabona ibyo uracapura. Yego kweli, karibu ndiko ndacapura, ndabona ndiko ndateka umurete. Sasa umurete nzane itomati nshiremo mwana ntibirantunga. Sawa, waradehevye vrema kandi. Bwana nari namukumbuye. Nanje ntabasha. Twagirana rero isi no munsi ndababwira. Mutabasha nuko mwe muraza mutanateguje. Nagasiga ko turi abagenzi none ndaguteguza. Reka sha, reka nk'ubu nafise akarandevu sha, n'ubu ndafite telefone, numva n'amasaha ariko aragenda n'ukuri. None urabona nasi neza no guteka. None ucuduta twenyeke. Mwebwe baje ko mwaje bitari muri gahunda, none se ngire gute, ngire gute? Mbega subira nawe ntiyokutanga uraduteramisha ubugari bubanze bushe. Mwebwe mutaba telefone mwesho ngira nze. Mwataya ngira rero bubanze bushe uca ugenda. Oya oya, ahubwo hinga nimujindira gato nzana agatomate nshiremwo. Yarutse nandi wari mwe mwateguje kweli mwabizi. Yego. Kumayo nitura. Yani hamwe ngiyi isahani namwe. Turamukoreye ko biramushaza kugira ngo aragiye, natwe turamukomesheje azosubire. Nuko nyene mwaje nyene mutari mwantegura. None bagiye hehe? Yo eheye mwana ka karete kanje ashaka. Mbega yemwe abakobwa b'ibirara. Ubu nyene ngomba ngera kweli ibitunguru byonyene n'itomate gusa. Mwakobwa baraho nibagende n'ivyo guteka ndanabiheza. Aho tuzomara amazi.